Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 7, a neu 31 pan 35. Tua ciangin Jesu in, Tulai khang mite bang tawh kigenteh ding hiam? Amaute bang tawh kibang ahi uh hiam? Sumbuk ah tu a, a om naupangte in khat le khat kiko-in, tamngai kong mutsak uh hangin na lam kei uh hi. Ka lasa-in ka thum uh hangin na kap kei uh hi, ci-in a kigalto naupangte tawh kibang uh hi. Bang hang hiam cih leh Baptist-pa John in an ne lo, lenggahzu dawn loin hong pai a, note in dawilawm nei hi na ci uh hi. Mihing Tapa in an ne tui dawnin hong pai a, note in hih mipa in an hai, zu haipa hi, siahdongte le mawhneite lawm na ci zel uh hi. Pilna ahih leh a thuman ahihna a tate in a kilangsak hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa in tungah phatna om ta hen.